Judalia da Costa nu'udar estudante ida ne'ebé mak eskola iha rai-liur. Iha tinan kotuk, nia buka popularidade ou sai koñesidu iha Timor-Leste ho maneira halo vídeo TikTok haruka nia doben kolu nia kalsa ho kalsina halo nia pipinu sorin sai hela maibé nia pipinu molik hela tanba foin leredut. Ikus mai netizen Timor-Leste insulta no trata nia halo nia tuur la hakmatek. Wainhira Judalia da Costa nia vídeo kolu kalsa ho kalsina komesa la virál ona iha média sosiál, Judalia komesa tau status kona-ba katuas Agostinho na'in ba kompañia Tinolina ne'ebé mak hola labarik feto minoridade ho naran Chelsea Alves. Iha ninia status Facebook Judalia da Costa hatete katak namora karik labele ho mane maute sira-ne'e. Selae ita fó ita-nia isin saugati de'it, di'ak liu namora ho mane terseira idade. Iha responsabilidade ba ita-nia futuru. Iha 2021 governu halo serka sanitária iha Dili. Judalia da Costa komesa provoka situasaun hodi tau status ba estudante sira ne'ebé mak hela iha kos atu labele fila ba sira ida-idak nia munisípiu. Iha Judalia nia status Facebook, nia hateten katak favór ita kumpre serka sanitária, respeita oituan estadu emerjénsia, nusá la hela hakmatek iha Dili, iha Dili ne'e imi la hamlaha ida, kos oan sira, estadu fahe hahán ne'e seidauk to'o ka. Judalia halo maioria netizen Timor-Leste tensaun sa'e hodi trata no insulta Judalia tama to'o Judalia nia avó sira iha rai-kuak sai hotu.